morning, teacher. Good morning, student. How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm fine. Okay, sit down, please. Thank you, teacher. Okay. Today we will read something. So, student, please open your book on page 91. Can you see? Yes. Okay. Today we will read. We will learn about reading. Can you answer my question? Why do you read? Why do you read? Can you read on the board? Why do you read? First is to get information. Yes, to get information. And then for entertain. Sometimes maybe you buy some novel, some book, some magazine for entertain. And then to have a test. Yes. At the end of this month, you will have a big test, final examination. Do you prepare of reading? Reading บ้างหรือยังคะยังรีบนะคะ and then to get marks if the student if the teacher tell you to read and then have a test to get marks. Okay, we have many reasons for reading. And then kind of reading. We have many kind of reading. First is list aloud. List aloud is to listen to your accent. Maybe your accent you are straight like that. And then the strategy of reading, skimming, scanning. We will try skimming and scanning. This is scanning reading. Now, can you answer the question? What? What is the name of the magazine? Can you scan the name of the magazine? Health. Can you see health? Health. Okay. Health is about maybe you are strong or not like that. Health. This is to scan. You scan the name of the book. And then next is the label of the drug. Can you answer the question? You can eat this medicine capsule time daily. How many capsules can you eat? You scan to the dosage. You scan to the dosage. เวลานักเรียนอ่านฉลากยานักเรียนจะต้องดูที่ไหนคะเวลาเราจะกินยาเราดูไหมคะให้กินกี่เม็ดดู how many capsule maybe this take one capsuleโอเคกินแค่หนึ่งแคปซูลก็คือจะเป็นเม็ดแบบใส่แคปซูลอาจจะยาขมนิดนึงhow many times take one capsule by mouth 3 times daily. How many times? 3 times a day. กินวันละกี่ครั้งคะ3 ครั้งวิธีอ่านอย่างเงี้ยเขาเรียก scan. When you go to 7-Eleven, you have to scan expire date. ดูไหมคะ expire date วันหมดอายุดูไหมคะดูบางคนไม่ดูเลยหมดอายุก็กินไปกินมาท้องเสียอย่างเงี้ยนะคะโอเค this is the method of scanning and then skimming is when you look through the story and try to answer quickly. We will try skimming today. Are you ready? Okay. Next. The objective of this lesson is to fill in the form and compare about education system in the UK and the USA and in Thailand too. Answer the question after reading.
and then you have to look this. This is the form that you have to fill after you listening and reading. This is the first form, and then the second form. So are you ready? Are you ready? I want you to listen to something. Are you ready? Yes, and then you read the passage on page 91. Okay. We try listening. The education system of the UK and the USA. USA. There is no single educational system in the USA. Instead, each of the 50 states has its own system. In most states, however, children go to school from about the age of 6 until at least age 16. Each year of school is called a grade, and in order to graduate, all American students must successfully complete 12th grade. In a typical case, a student attends 7 years of primary education, which is often divided into 4 years of elementary school, grades 1 to 4, and 3 years of middle school, grades 5 to 7. This is followed by secondary school, split into junior high, grades 8 to 9, and senior high, grades 10 to 12. After finishing senior high, graduating students receive the high school diploma. If they choose to, they can then go on to higher education at college or university. So now, this is the education system in the USA. Do you know USA? What is the full name of USA? Yes, the United States of America. So you know America? Yes, good. This is the flag of America. And then now you have to choose. We find some. Alright. Now you look at this chart and tell me this is the education system of USA or UK. This chart is from USA or UK. You listen more and then you choose. The next chart is for UK or USA. So, do you know UK? What is the full name of UK? The United Kingdom or in Thai สหราชอาณาจักร or ประเทศอังกฤษ Yes, good. Yeah, listen more about the education in UK. UK. In the UK, all children must go to school from age 5 to age 16. They go to primary school for 7 years and secondary school for 5 years. Primary school may be divided into infant school, 3 years, and junior school, 4 years. There are different kinds of secondary school, but all pupils follow the same national curriculum that leads to GCSE, General Certificate of Secondary Education qualifications. After age 16, British students can choose to leave school, or if their GCSE results are good enough, they can go on to attend sixth form for a further 2 years. At the end of this time, they sit A, advanced level exams, to qualify for entry to college or university. Now we finish. Now you have to answer my question.
you can read more but for skimming this the pink one the pink chart what is the country of education system UK or USA so they have general certificate of secondary education or GCSE what country has GCSE what country ประเทศไหนคะสอบ GCSE you can watch you can watch you can skim in your reading ประเทศอะไรคะ yes this is for UK they test GCSE they have to test GCSE but in Thailand we do not test GCSE we test O-NET do you have O-NET test in มัธยม 3 you have O-NET test but in UK they have GCSE but in USA they do not have a test but if they finish secondary school finish มัธยม 6 like us they will have high school diploma can you see high school diploma S for high and S for school and D for diploma diploma นี่ก็คือใบประกาศนียบัตรนักเรียนจบม .6 ได้ไหมคะ diploma ได้พอหลังจากนั้นก็จะเป็นดีกรีถ้านักเรียนเรียนมหาลัยนะคะจบ5 ปีหรือ6 ปีหรือ4 ปีก็แล้วแต่นักเรียนจะได้อะไรครับ bachelor degree ก็คือปริญญาอะไรคะปริญญาตรีจบไปต่ออีก2 ปีตอนนี้คุณครูหลายท่านก็กำลังต่อกันอยู่ก็จะได้อะไรคะซึ่งเราเรียกว่า master degree นะคะถ้าเรียนต่ออีกจบด็อกเตอร์ก็จะได้มีคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คิดว่านักเรียนจะเรียนจบ bachelor degree ไหมคะใครคิดว่าจะเรียนจบปริญญาตรียกมือโอเคว่าที่บัณฑิตนะคะว่าที่บัณฑิตเพราะฉะนั้นso this chart is for USA ใช่ไหมคะชาร์ตที่อยู่บนบอร์ดอันนี้สำหรับ USA ส่วนชาร์ตต่อไปสำหรับอะไรคะ UK I will give you 5 minutes to fill in the form you read the story again okay and then fill in the form such as you have to know this is grade 1 to 4 age mean age หมายถึงอะไรคะ age อายุโอเค they have 6 to 9 มาให้แล้ว 10 to 12 and then for junior high 13 to you have to find in the reading okay and then for senior high so what is your level now นักเรียนอยู่ในระดับอะไรคะตอนนี้ senior แสดงว่ามัธยมปลายถ้ามัธยมต้นจะเรียกว่า junior high นักเรียนต้องดูว่าอายุเท่ากันไหมกับที่เราเรียนเดี๋ยวนักเรียนจะต้อง compare กับThai education system นะคะเสร็จแล้วตัวนี้ school คือระดับการเรียนนักเรียนก็มาดูว่า school ระดับอะไรมี middle มาให้แล้วขั้นต้นเขาเรียกอะไรคะน่าจะเรียกว่า elementary นะคะ elementary เดี๋ยวเรียนดูใน passage ว่าเห็นไหม elementary ซึ่งเริ่มต้น 6-9 นะคะเสร็จแล้วนักเรียนต้องใส่ level คืออะไรคะ level ระดับซึ่งหลักๆมันจะมี2ระดับประถมเหมือนบ้านเราก็เรียกอะไรคะระดับประถมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า primary again primary ระดับมัธยมเราเรียกว่าอะไรคะ secondary พร้อมกันค่ะ secondary เขาให้ primary มาแล้วเพราะฉะนั้น junior กับ senior high น่าจะเป็นระดับ secondary okay now I give you 5 minutes to fill in both form in your book okay can you see the chart in your book can you see yes I give you 5 minutes to do it okay you fill in the chart now
I give you 5 minutes. So, in first chart, you have to read the education in the USA and then fill down. You have to fill 1, 2, 3, 4. You have to fill four words in. Okay. This is easy or difficult? Easy? If the end of 5 minutes, if you can answer my question, 1 mark for 1 question, okay? If you can answer. And don't copy your friend, you have to read by yourself, okay? Okay. One minute left. We have 4 minutes. Okay, quickly. At the end of this card, you have to send your work to me so quickly. And if you finish, you have to fill in the second form about UK education system. We have 2 forms to fill. In UK, we have 1, 2, 3, and 4 words to fill in. If you have question, you can ask. ไม่มีคำถามถามได้นะคะ อ่านเข้าใจไม่เข้าใจถามได้นะคะ easy ไหมคะ the leader easy ไหม no for I give you some example do you want some example Here is the answer. So, for the school, you feel elementary. And then, for this, 13 to 14, how many years? 13, 14, how many years? How many years? 2 years for junior. But in Thai, we have to study มัธยม 1, มัธยม 2, มัธยม 3 years. But in America, they study in junior high for 2 years only. ดีไหมคะ อยากไปเรียนอเมริกาไหมคะ อยากไป and 15, 16, 17 มัธยมปลาย senior high เรียนกี่ปีคะ 3 ปีนะคะ ระดับ secondary นะคะ แสดงว่าเขาเรียนระดับมัธยมอยู่แค่5 ปี 5 years แต่ของเราเรียน 6 ปีแสดงว่าเราเก่งกว่าเราเรียน 6 ปีระดับประถมเขาเรียนกี่ปีคะ6 7 8 9 10 11 12ระดับประถมเขาเรียนกี่ปีคะ7สรุปแล้วเวลาเริ่มต้นเรียนกับจบเท่ากับเราไหมคะเท่ากันแต่เรียนประถมมากกว่าเราอีก1 ปีซึ่งสมัยก่อนหลักสูตรเก่าเราก็เรียนป .1 ถึงป .7 นะคะเราเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นป .1 ถึงป .6 อาจจะคล้ายๆกับของอังกฤษก็ได้เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะคะไม่แน่ใจนะคะตัวนี้พอจบมัธยมจะได้อะไรคะ High School Diploma ของเราก็ได้ Diploma คือรบเขาเรียกเดี๋ยวนี้ไม่เรียกรบเรียกอะไรคะปพ1นะคะนักเรียนจบก็ได้ของอเมริกาก็ได้นะคะ High School Diploma นะคะ and then if you want to further your education for primary and secondary is for free การศึกษาฟรีนะคะถึงมัธยมปลายของเราฟรีถึงมัธยมปลายเราไม่ได้เรียนฟรีเหรอคะเรียนฟรีเหมือนกันนักเรียนจ่ายค่าหนังสือไหมไม่ฟรี so
In primary and secondary school in Thailand, we are free too. And then, if you want to go to the university, you have to pay by yourself. ไปเรียนมหาลัยต้องจ่ายตังค์ไหมคะ จ่ายตังค์นะคะ โอเค Then this is the answer. This is the answer of the chart for education system in the USA. And then for the UK, do you finish? Yes. The first is this is like it. So begin to study about what is the age. 5. Okay, 5. And then they study in primary like us. And then in junior is for primary 2, junior. And then for the high school in secondary level. Now we compare in UK, how many years in primary school? How many years primary school? How many years? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. How many years? 7 years. But in Thai, we study in primary only 6 years. Okay. And then for secondary, how many years for secondary? 12, 13, 12 to 13, 13 to 14, 15 until 16. How many years? 4, only 4 years. And then they finish high school. And then they have to test GCSE. They have to test GCSE. For us, maybe admission. เวลานักเรียนจะเข้ามหาลัยนักเรียนต้องสอบอะไรคะ admission แต่ของประเทศอังกฤษก็สอบ GCSE ถ้าคะแนนดีก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยของเขาถ้าคะแนนดีก็จะต่อไประดับ further okay the level is the school is sixth form 17 to 19 ถ้าคะแนนไม่ดีอาจจะไม่ได้เรียนต่อนะคะตรงส่วนนี้นะคะของเรานี่เรียนต่อมัธยมปลายคะแนนไม่ดีเรียนได้ไหมคะได้นะคะ sixth form and then for education in bachelor degree they will go to college and then university okay who collect in every word who can fill every word correct way ใครตอบถูกหมดคะ read and copy okay the new generation is like to copy something and then sign your name. Someone can copy your friend name and the teacher very confused. They are the same name of the student. Okay? This is easy. Can you compare with? So now this is your work. Make a similar table.about the education system in your country. What is your country? Thailand. So you have to make the schedule of Thailand education system, okay? For your homework. And then you have to compare the education about Thailand and USA and the UK. Like this, maybe this is example. I don't know. I will find some example for you. I don't know. Okay. This is for example. Can you read it? Can you read all together, please?
basic education system begins at the age of 6. Okay. So how many years did you have to go to school? How many years? นักเรียนต้องมาเรียนกี่ปีคะ 6 years or 12 years? Are you sure? 6 years for primary, 6 years for primary, and then 6 years for มัธยม secondary. So you have to go to school for 12 years, and this 12 years is for free. And then after that, if you want to go to the university, okay, it's not free. Okay? Yes. You can maybe copy some of this, but you have to think by yourself. Don't copy this and send me. Okay? You have to write. Maybe this is for your example, not the whole. Not don't copy and send me. Okay? Do you want to write down? I give you 2 minutes to write this down. Okay? 2 minutes to write down for example. And then for the chart of education system, you have to do by yourself. You can note down, but when you send me, you may use your own word. Okay? นักเรียนลอกได้นะคะ แต่เวลาส่งครูนักเรียนก็เรียบเรียงเป็นไอเดียของนักเรียนเอง This is for example. For example only. Don't copy this and send me. นะคะ This is for example. The Thai education system consists of 12 years for free basic education. Basic education in Thai. Basic education เราเรียกว่าอะไรคะ การศึกษาขั้นพื้นฐานหรือถ้าเป็นสำนักงานเราเรียกย่อว่าสพทนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นสพมและสพปถ้าเป็นประถมก็สพปนะคะ การศึกษาขั้นพื้นฐานภาษาอังกฤษเราเรียก basic education นะคะ 6 year for primary and 6 year for secondary. Understand? What is your homework?